Majka Tereza, rođena kao Agnesa Gonđa Bojađi, bila je časna sestra, rođena je u Skoplju 26. avgusta 1910. godine, a umrla je u Kalkuti 5. septembra 1997. Osnovala je red misionarke milosrđa. Za svoj humanitarni rad 1979. godine dobila je Nobelovu nagradu za mir. Upravo njene poruke mira teraju na razmišljanje te da postanemo bolji ljudi, baš kao što je sama majka Tereza činila svoj čitav život, a mi smo izdvojili neke od njenih najmoćnijih citata. Svako dete je neprocenjivo vredno, svako je Božje stvorenje. Mir počinje osmehom. Nikada ne dozvoli da sretneš nekoga ko nakon susreta sa tobom neće biti srećniji. Gde je Bog? Kako ga možemo videti? Nije dovoljno da se kaže, moj Bože, ja te volim. Mi Boga volimo na ovom svetu, ako se nečega odreknemo, onda nešto dajemo. Dobre reči mogu biti kratke i jednostavne za izgovaranje, ali njihov odjek je beskrajan. Više je gladi u svetu za ljubavlju i poštovanjem nego za hlebom. Ako ne možeš nahraniti 100 ljudi, nahrani samo jednog čovjeka. Oni koji osuđuju ljude nemaju ih vremena voljeti. Neki ljudi uđu u tvoj život kao blagoslov, neki kao lekcija. Usamljenost i osjećaj da nisi poželjan je najgore siromaštvo. Šta možemo napraviti kako biste promicali mir u svijetu? Idite kući i volite svoju obitelj. Samo žena može stvoriti porodicu, ali i porodica se može raspasti zbog žene. Nađi vremena za igru, jer to je tajna vječne mladosti. Nismo svi stvoreni da radimo velike stvari, ali zato možemo raditi male stvari sa puno ljubavi. Bog je prijatelj tišine. Pogledajte kako priroda, drveće, trava, cveće raste u tišini. Potrebna nam je tišina da bismo mogli da dotaknemo duše. Mir ne postoji. To je zato što smo odabrali da pripadamo jedni drugima. Pronašla sam paradoks da ako volite do bola, ne možete biti više boli, samo više ljubavi. Kako bismo vratili mir, ne treba nam oružje i bombe. Trebaju nam ljubav i suosjećanje. Nije važno koliko radiš, već je važno koliko ljubavi unosiš u ono što radiš i koliko to daruješ drugima. Ono što gradiš godinama može biti uništeno preko noći. Gradi uprkos tome. Nađi vremena za prijateljstvo, jer to je put do sreće. Dočekujte jedne druge sa osmehom, jer je osmeh početak ljubavi. Nađi vremena za rad, jer to je cena uspeha. Nije važno koliko radiš, već je važno koliko ljubavi unosiš u ono što radiš. Ljudi su nerazumni, nelogični i orijentisani samo na sebe. Voli ih uprkos tome. Majka Tereza ime je koje povezujemo sa dobrotom, humanošću i požrtvovanošću. Njene reči i dela ostala su zapamćena
i zapisana u istoriji.